Oh iyo, Bang, ado nak ku tanyo samo kamu. Apo? Kemarin aku jalan nih. Nemu cewek, Bang, cantik, Bang. Nyari kamu, Bang. Nak nangis-nangis nyari kamu. Masih mudo? Masih mudo. Ya itulah, At, eh. Kau asal tau, At. Lanang cak aku nih, limited cak aku nih, At. Susah untuk setio, At. Kenapo setiap hari selalu digodai? Idak nyari datang dewek. Iyo. Nah. Cak kucing lah, dak, tinjuk asin lagi. Umpat-umpat dak? Apolagi aku ini, At. Setiap hari disajike makan makanan lemak cak ini yang dari Hasrit ini. Nah, kepalangan kalau ngomong mak itu, At. Kau jelaskan apa-apa yang kita makan ini. Wajib jelaske aku makanan ni, kami ngomong. Yang kau makan tuh apa? Ini martabak mie ayam geprek, Bang. Ah, martabak hari ini, Bang. Kamu makan tuh namonyo mie goreng limo-limo. Ah, dari kedai Dalu ini. Nah, ini daging goreng, Bang. 3 in 1. Nah, tigo varian raso. Ado sop susu. Ado ini soto. Ado kuah bening, Bang. Dari? Dari Sup Buntut Sundakang Kali. Oh, mantep nian. Jadi langsung be buat kamu, jangan lupo kalau nak dicari-cari, nak dikejar-kejar cewek, biar tetep tampan mempesona, kasih asupan gizi tubuh kamu dengan makan-makan lemak dari Hasrit di seberang PTC Mall. Ajak jugo ke sini, pasti gilo-gilo dah. Ado live musik pulo di sini. Oh, makan lah.